Sad ćemo da se slikamo. Kako nemaš? Badnje jutro, je sve dobro. Gdje si školski srećan badnji dan? To ne može, to sve može, a golf ne može. Ovaj ne glavi. Kvalitet privuči, samo divnu svinju. Sekire da vidimo. Evo i. Vidi. Vidi ga, evo. Pogledaj. Evo. Dajte vino, deco. Bravo. Za zdravlje i spasenje. Pomozi Bože, dragi, sveti badnjače. Blagosloven Bog naš, svagda sada i u vekove vekova. Amin. Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se svijeti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i blagosloven plod čreva. Blagosilja se i osvećuje se ovo badnje drvo blagodaću presvetoga Duha, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Svagda sada i u vekove vekova. Draga braćo i sestre, draga deco, duhovna, srećan je blagosloven današnji sveti dan, srećan je blagosloven badnji dan i badnje jutro. Isko se. Uzmi. Hvala. Jel futrola ona kod tebe? Dobro. Neće neka izgore. Može. Aha, ajde. Tečo, Molim. Ajmo nazad, Mile. Evo ga i Andrija. Kolebe, svi kod Kolebe. Možemo da popijemo i po rakiju u Kolebe. Da, valjalo bi na fotogešu. A ja držim, meni ruka otpala ovdje. Znaš? Kako ćemo? Na konja, da. Nema veze, služe billboard. Iz više puta, a jedan billboard.
Idemo svi po kuvanu, ajmo. Nego šta, davaj. To je vino. Šta je to domaći? Ajde, Pavle, jedno vino. Hoću ja. A vidi, ja pio odavde, miriše, bez alkohola. Ovdje ide ovo kao. Tako druge odnesi i to je to. Sad sam ja. Miruj. Ajmo. Ajmo ljudi. Jel ima još neko da je ostao? Boga radi, Gospode smiluj se, Gospode smiluj se, Gospode smiluj se, hvala Otcu i Sinu i Svetom. Sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Očakusja, tebi je klanjati, sja soncu pravdi. Blagosiljaju se i osvećuju ovi badnjaci kropljenjem ovom osvećenom vodom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Na zdravlje i na spasenje molitva. Hvala vam svima što ste se odazvali, hvala Evanđelici koji vas je poveo u ime rođenja Hristovoga da donesete badnjake za našu crkvu i za vaše domove. Neka ovo drvo osvećeno u vaš dom unese mir, radost i ljubav od sada pa na vek. Amin. Amin. Na zdravlje. Služite se ovdje. Bez konca na vesko selje. Na zdravlje, na sve noge.
barjak vije, od Prizrena do Rumije. Zbog slavnih Nemanjića, Obilića, Petrovića, zbog slavne Gračanice, Studenice, Ravanice, nek se srpski barjak vije, od Prizrena do Rumije. Sa Kosova zora sviće, zemlja moja voljena, zemlja slavnih vitezova Lazara i Miloša, zemlja slavnih vitezova Lazara i Miloša, svetenije od Srbije, svako srce ponosno voli, ljubi zemlju svoju, Metohiju, Kosova. Oj Kosovo, Kosovo, zemlja moja voljena, zemlja slavnih vitezova Lazara i Miloša, zemlja slavnih vitezova Lazara i Miloša. Srbavija kliče cela, negamo te Kosovo, to je naše uvek bilo, od davnina ostalo. Oj Kosovo, Kosovo, zemlja moja voljena, zemlja slavnih vitezova Lazara i Miloša, zemlja slavnih vitezova Lazara i Miloša. Tamo je teta Rita. Košara da dođe, donese slobodu, a umesto njega pismo joj je stiglo od sina junaka i na noge diglo. Slobodja majko, povratka mi nema, ko košare čuva, zna da zlo se sprema. Ja ti, majko, živ se vratit kući neću,
naša snaga.